铁站北投转乘淡水信义线，请在本站换车。北投 Station, the terminal station. 終點北投청산역北投 Transfer station for the Red Line. 第一站北投。往淡水信义段，请你不站换车。重点中北投，A 侧通是新鲜。